E khublei step ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk u ya ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi ne ka step man ki ki khubor wa sniaw rai, wa duh yei mynsiem yong ki le ngut wa kynthup ya u manpa wa ar ngut ki khon chynrang yong o, hadien wa bam lut i diñ ya i yung yong ki ha katu ka step Christmas. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Ini i yung toh iwa em ha Pennsylvania, United States of America. Wei ha kani ka family da em san ngut wa kynthup ya ka bei u pa wa le ngut ki khon chynrang yong ki. Ha katu ka Christmas yong u new snem 2021, kani ka manyung da mad sakhiat ko ya i jia wa sniawsih, heiwa da bam lut i diñ ya i yung wa sah ki, iwa da chim yei mynsiem yong ki le ngut wa kynthup ya u pa ka yung, wa ar ngut ki khon chynrang kiwa dang khian i rta ha katu ka step Christmas. Ya u pa yong ka yung da tip pyrtuit ya o kam u Eric, katwa ya ka kurim u da tip pyrtuit ya ka kam ka Christine. Wei kini ki ar ngut chi kurim deilang wa le ngut ki khon, sah ki ha Quakertown, Pennsylvania, United States of America. I yung yong ki da kop diñ i heipor wa dang bang thiah ki, wei katkam ka khubor wa da yoh, ini i diñ da kop i hadien wa sih ka lait khlik khlik, ka lait kawa jooh pyndait namo pynriam i ha u diñ Christmas namo u Christmas tree. Wei neini i sih kani ka lait da kop diñ syndet, dep tæ bam ko ya u diñ Christmas, iwa da poi chaduh u pud wow pur i diñ, haduh wa da yoh ko u bam lut ya ka yung wa sah ki. Katkam ka khubor wa da yoh na ka Bucks County Coroner, ki le ngut kiwa da duh yei mynsiem toh u pa ka yung uwa da tip pyrtuit kam u Eric, uwa 41 snem i rta, wa ar ngut ki khon chynrang yong o kiwa da tip pyrtuit kam u Liam, uwa 11 snem i rta, wa u Patrick, uwa dang 8 snem i rta. Ha ini i jia da duh leh yei mynsiem ki ar tylli ki ksaw wa ri ki. Kani ka manbei kawa da tip pyrtuit kam ka Christine, da lait ko ne yap deilang wa u khon wa heh ki, uwa da tip pyrtuit kam u Brady, uwa 13 snem i rta. I diñ da bam lut i ya yung u Eric wa ka Christine ha Pennsylvania, United States of America, heipor wa dang bang thiah ki. Heiwa u Eric uwa 41 snem i rta, deilang wa ar ngut ki khon chynrang yong o wa kynthup ya u Liam uwa dang 11 snem i rta, wa u Patrick uwa dang 8 snem i rta, da chah bam ki ha i diñ. Katwa ka Christine deilang wa u khon wa heh ki u Brady uwa 13 snem i rta, da yoh ki wow yut yap. Da suba wa i diñ da sdang i hadien wa kop diñ u diñ Christmas neidaw wa chot ka lait khlik khlik, namo Christmas tree decoration light. Ka fire department namo ki nongtympleh diñ, da poi ki ha ini i thaw heipor kamwa 1 waje i step ka sngi Christmas. Ya i diñ da ye wow tympleh hachwa u che i bneiñ, katwa i tdem wan dang pteng i wow mih ya katu katni kynta. Iwa jet wa pra ini i yung da sdang wow chynna hadien wa da sdang che i bneiñ. Ki nongtympleh diñ da chimpor ki da ki kynta wow tympleh yei tæ i diñ. Ka sorkar da ong ko wa ki nongtympleh diñ da yaleh ki wow yarap wei wow pynlait im ya kitæ ki le ngut kiwa sahkut hapoh yung, wa kynthup ya u pa wa ar ngut ki khon, tangwa ym lait ki wow lai chaduh i thaw wa em ki, kamtæ da bam lut i diñ ki. Katwa ka bei wa u khon wa heh ki da yoh lad ki wow mih nadien yung, neibhah u diñ Christmas em u hapyrdi ka dwar khangit kawa nakhmat yong katæ ka yung. Ki ar ngut ki khon yong ki u Liam wa u Patrick kiwa da khlad ha ini i jia, puræ ki ha Richland Elementary School, uwi toh uwa chong class 5, wei uwi wan toh uwa chong class 3. Katwa u payu wa heh wan ki u Brady uwa da lait im na ini i jia, chong class 8 u ha Strayer Middle School. Ka Christy wa u Brady da lait im ki katwa kiwi wan kiwa em ha ini i dur da yap ki. I diñ da bam lut i ya i bynta wa najrong yong i yung, wa waroh ki diñ wa dat kam ki frame, heiwa da sah sadu ki moo namo ki bricks donhi. Da em leh kawi ka family kiwa em soo ngut, kiwa sah hajan wa sah ki Eric, tangwa da lait ki nei chah bam ha i diñ. Katkam i sñiawthooh yong i katæ chooh da ngait iwa u diñ Christmas da kop diñ u neidaw wa chot ka lait khlik khlik kawa da pyndait ha o, da ong da u Quakertown Police Chief u Scott M. Sinclair. Tangwa daw pteng chooh chooh i wow thooh yei yutip wa rap bniah, yow chem yei daw wa sakhiat wa kop diñ utæ u deiñ. Tangwa ka sabut da man ko kawa che, wa i diñ da sdang i na utæ u deiñ Christmas, wei toh leh u deiñ wa sakhiat, ymtoh u deiñ artificial. I diñ da man i iwa joor, heiwa waroh ki tiar wa em nei thaw wa sdang i diñ, da bam lut i ya ki. U Wilson Martinez ka Quakertown da ong u, nga ym em u yoo o ya uwon uwon ne kawon kawon, kamtæ da mut o jan ym em bru hapoh itæ i yung, waroh da mih lut ki. Tangwa sñiawsih u tip wa ymtoh waroh kiwa da yoh u mih napoh katæ ka yung. Da man iwa sñiawsih wa ini i jia ymtoh u jia i, tangwa da jia i, da ong da u Jacob Kretzo. Kiwa sah hajan yung yong ki leh, da chah ktah hi i yung yong ki, tangwa da lait im ki waroh soo ngut, khlem em wa mynsoo uwi wot leh. Duna 9 kynta hadien wa bam i diñ ya ini i yung, ka GoFundMe da page, da yarap ko ya ka Christine wa u Brady dang tam 295,000 dollar. Ka fundraiser page da ong ko, wa u Eric wa ka Christine toh kiwa sdang wow yamaya nadooh i por high school ki, wei toh ki bru wa kmen tam ki wow chem phi, kiwa rkhai bait wei toh ki bru kiwa bha. Kini ki ar ngut chi kurim deilang wa le ngut ki khon yong ki toh kiwa sñiawsuk bha wow lehke baseball, wei jooh pynlut ki yei por yong ki ha madan lehke baseball. Hanlada ka Christine da lait im ko, tangwa da duh ko ya ar ngut ki khon, wa u kurim yong ka. Hadooh katwon sñiaw war a ya kani ka manyung, tæ toh u leh i kammon, ini toh i mon yong u Blai. Iwa u Blai Kynrad wow emlang, wei wow pyntngen u yei mynsiem wa diaw yong kani ka manyung, wei wow yoh ko dei chait dei nang. Tæ katu u poi wan i cha ka khubor wa ar. Ka khubor wa ar man ko kamni, wa da em le ngut ki bru kiwa na kajooh ka yung, kiwa em hapyrdi 16 hadooh 38 snem da chah kit ki ha ka wah Palar ha Tamil Nadu Chengalpattu, ha katu ka sngi Christmas heipor wa chondur selfie ki. Kiwa yoo yeini da ong ki, wa kitæ ki le ngut da kap ki ya u pud wa ymtoh u kap ki, u pud uwa ye u booh ya ki heima. Wei hadooh kattæ, ympu em u chem yei met yong ki, neida wa heh ka um, da ong da ka official. Ka khubor wa le man ko kamni, wa u Danny Kelly Jr uwa 30 snem i rta, uwa man leh u professional boxer uwa pawnam bha, da chah siat yap u hapoh ka kari SUV yong u hakhmat ka chan u, wa le ngut ki khon yong u ha US Maryland. Kamwa man kattæ ki pulit dang thooh yutip ki chaphang ini i jia, yow chem sabut ya kiwa em kti ha ini i kam, wei ki pulit da kular ki leh wow e 25,000 dollar ya kiwon kiwon kiwa tip, wei kiwa ye u e sabut, yow yoh kem ya kiwa em kti ha ini i kam. Ka khubor wa soo man ko kamni, uwi u nong UK da kam u, wa yoh u ar tylli ki chocolate kiwa da song bha ha ki toilet paper, hadien wa order u da ka Apple iPhone 13 Pro Max kam ka Christmas present. Uni u bru da tip ya u kam u Daniel Carroll, da order u ya ka smartphone na ka Apple website, wei da wan deliver da ki courier delivery service DHL, kat how yoo da yoh u da ki chocolate kiwa da song bha ha ki toilet paper. Neiliang u DHL spokesperson da ong u, wa dang takit ki ya ini i jia, wei da dep klam u wa ki Apple company, yow kylliang biang da ka phone. Ka khubor wa san man ko kamni, wa da em kawi ka video kawa da khlan bha u por ha ki internet. Ka video wa pynyoo wa da em kawi ka kynthai kawa deiñ mas ha tangbeiñ hi e, da thap wei da mynthu ko ya uwi u tymmen uwa la 80 snem i rta hapoh airplane, neida wym em u deiñ mas u heipor wa bam u. Ini i jia da jia i ha US, wei katæ ka video da pynyoo ko leh wa ki bru da yaleh ki kat wa ye u ksoh ya katæ ka kynthai, yow lait ko u u yoh u dat utæ u tymmen. Kamwa man kattæ, katæ ka kynthai da chah kem ko. Ka khubor wa ynru man ko kamni, ka case wa nyngkong na u Omicron variant ka coronavirus ha North East da chem ha Manipur ha katu ka sngi Monday. Utæ uwa kjut uwa 48 snem i rta, uwa dang wan wot na Tanzania, da test positive u na u khniang khlam Covid-19 ha ka sngi wa phra wa da poi u ha India. Le ngut kiwa ha yung yong u leh da test positive ki na u khniang khlam Covid-19, wei ka nongmuna yong ki da phah yow leh ya ka genome sequencing. Ka khubor wa ynñiaw man ko kamni, U Conrado Estrada uwa na US uwa da kjut na ka kjut wa tip kam ka rhinophyma, kawa da pynman ya o wow em u kam u thaw mih lait hakhmut yong o da chah sumar u. Uni u bru uwa 57 snem yrta da chem chitom u hei wow bam wei wow riñ mynsiem, neidaw wa da jrong palat i khmut u. Ini toh iwa sih bha, da ong da u Dr. Thomas Romo, uwa sumar ya u Estrada, deiwa ong leh wa da mih dur kam u thaw mih lait wa em hakhmut yong o. Ka khubor wa phra man ko kamni, le ngut ki bru wa kreh niam wa kynthup ya u father wa u pastor da chah kem ki, neidaw wa em kti ki wow tymsiah niam Khristan ya ki dkhar wa na nongkyndong, deiwa kular ya ki wow yoh ki u lai skur makna, wei wow thooh dawai makna na ki hospital ha Madhya Pradesh. U inspector da ong u wa da e ya ka FIR hajrong ki complaint wa da yoh, wei da chem leh ya ka kot Bible wa u kchu booh um na itæ i thaw, da ong chooh chooh u inspector. Tæ katu poi cha ka khubor wa khatduh yong ne ka step kawa man kamni, u Piyush Jain uwa da kem ki pulit hadien wa chem kiwa mure u ya ka poisa kawa ym em u ñiaw, kawa em kamwa 200 crore tyngka, wei ymtoh du ka poisa leh, da chem ki leh 23 kilo i ksiar, wa ki kot thaw kot bhaw ha Dubai. U Piyush wa u payu yong o u Amrish, da sikai ki wow chna scent namo chna perfume na u pa yong ki. Ka business yong ki da poi ko chaduh Mumbai wa Gujarat kamwa la 15 snem katu, deiwa da ya ki tiar chna scent cha ki nongchna pan masala. Uni u bru jooh ya u da ka scooter donhi da ong ki jan yung, iwa mut, ym em gari u, du ka scooter donhi em u. Wei hawa lai bam khawai bia u leh, ym jooh riam, ym jooh sap, ym jooh kup u, jooh sap u du da ki slipper sap yung donhi, da ong chooh chooh ki. Wei ymtoh u bru uwa leh chooh, wei ym rap em u yaklam ne man paralok u wa kiwon kiwon, wat wa kiwa jan yung jan sem leh. Tæ du kini donhi ki khubor wa phylla kiwa kwah u pynsñiaw cha phi ne ka step. Ya ki khubor da poi cha wa kut, e khublei ya phi waroh, sñiawbha ham da mu ya subscribe ya new channel, khnang wa yow pteng chooh chooh phi u yoh ya ki khubor wa phylla hei ktien Pnar. Khublei chibun, sngi wa suk wa kmen ya phi waroh.